Pini India Prime Minister Narendra Modi Assam alongri nang kahumri hut Assam ang kangalong lak trok sose PMAY-G ahemso Kekim kepatang pontang ahem Kangpu ponalong pache tondunsi samilangso ITDP Development Block parlu lakha kripli Korkanthi Constituency alongta humpharo phora phokep sose PMAY-G ahemso Kekim kepatang pontang ahem ingpu ponlo Pini Thereponi Paisir Kebarni BJP Korkanthi Mondal Committee Tum Lapen Korkanthi VDC Committee Tum Chepatirpi Ponsi Samilangso ITDP Block Parlo Korkanthi Constituency Angkang PMAY-G ahemso Kekim kepatang pontang humpharo phora phokep sose Kangpu pon Bangso hem Kangpu pon asailong Korkanthi BJP Mondal Committee mai phumate VDC Chairman in charge Doloingti Kachetongdun along Samilangso ITDP Development Block Sai Phuatum Lapen Korkanthi BJP Mondal Committee Klembang Phian Parta Prekjam Morcha long Klembang Phu Bangphi Pen Cherap Chetudunsi Bangso ahemso Kekim ketang humpharo phora phokep sosia hem ingpu pontang lo Korkanthi Constituency alo non Kekim kerang pon bom humpharo hini soselang lapen Nangkili thuji sitame hum surihini andolang pusi BJP Korkanthi Mondal Committee mai phu mate VDC Chairman in charge Doloing tia hinpen than pachini pon tak Korkanthi mostly pustame Samilangso block officer Junalinat Kijapon lapena daglitum Korkanthi mostly mate Karbeng Autonomous Council chairman Kijapon pencil adat 550 plus Hampir ini kupon lo pelabang so Kangpu pon alam thebang ke India Prime Minister Narendra Modi ke hai pini Assam nanti visit labang so visit long all Assam along 6 lakh plus labang so PMAY-G completed ahem pini Kangpu pon lapen wala beneficiary tumpan mithai mate akedok keron pon labang so sai bang ke ni tumta labang kecerap situ dong Dong mukak pensem sing ti Karbing long life